Una know say I talk am. I say juju ekwensu follow yo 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 for one reason. She knows. She knows everything that she's doing. Ihe niile ọ na-eme doro ya anya. Sam sam. She knows everything. Juju ekwensu, the gold digger, the amoosu nwụrụ anwụ. The akpa akpụ and akpa garri. Ekwensu and amoosu. Delilah of our time. Jezebel. Husband snatcher, home breaker. You run, leave your husband to come and break somebody else's marriage. You want to be happy while somebody else is sad. You don't care. You not care. E not concern you. E not concern you. If somebody else dey sad, oh, that is their problem. So far you, you are happy. What kind of a life is that? My people, I greet all of una, salute all of una according to your time and your location. You are all welcome back to our YouTube and our Facebook. We greet all of una. We salute all of una well, well. Abeg, if you never subscribe, quickly subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put on the program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video. Just love is sharing. My country people, please. See, eh? Una dey follow me, dey share this video, because when e come to juju ekwensu and yo yo yo, I dey follow them bumper to bumper. Latest news, information, I dey bring am. But we go cover this channel with allegedly. The reason why we put allegedly na because we not dey there wey the thing happen. Na second hand information or third hand information. This one say, ah, see, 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 see. This one come tell you, see wetin dey happen. You know that kind of a thing. So now the matter take reach our table. And as e reach our table, we still sef carry am come and come say, ah, see wetin dey happen for these people. We carry them with torch, light, and candle. You see this matter, me personally, I wan see how e wan take end. And the end don dey come. And the reason why I talk say the end don dey come, May Edochie, she don dey get her property one by one for our kro kro eye. Then secondly, the third parties, all these people, we sef don see am say they are losing. At least you can testify that they are losing. At least know that they are losing. They are losing big time, guys. That is for sure. They dey lose. You see? They dey lose. Oh. No fear. If you dey fear, no fear. Children of God no dey fear. Today now, can you imagine what happened? Can you ever imagine that a day like this will come? Of course not. Even me sef, when I hear, I no believe am. But it happened. It happened, oh, my people. It happened. It happened for everybody eye. Wham, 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 wham. Today now, I am the most happiest person in the whole world. The thing dey sweet me for belle. Because you know why? They arrest Juju Ekwensu. They catch am. They catch Juju Amosu. They catch am well well. For everything wey she don do. They come hold am for hand, they come catch am. My people, it surprised me. I was short of, I don't even know what to talk. That Juju Ekwensu managed to carry May Edochie document. How e take see am, who give am to am? Land property or land document, sorry, was discovered in her hand today. If I tell una say e come because of money, e never love this man for one day. He came because of money. Aguje. Let me grab quickly. All those pastors and idibia, native doctors wey dey come and say this guy no know wetin dey do. Shebi una don confirm am today. If this man know wetin dey do, how he go carry May land document give Juju Ekwensu? If your eye clear, matter wey don go court. Matter wey don go court. You carry the land documents. You carry am give Juju Ekwensu. My people, immediate Juju Ekwensu get the land. Guess what? He was so happy. He come carry am, wan go give a buyer. He come call the person. Somebody refer the person to am. She come call that person. So when she call that person, that person come tell am, okay, make he meet her for so so place. That one come call me, elder brother. I know say you dey into properties. You dey buy land, come build company, you need land. I have a buyer for you. Somebody want to sell so so land and so so place. So when the person call the place, he know say they get one land there, e not too big. So he come say, okay, maybe na new one, make him for carry that one, join their own, so that they will now sell it together. Build down the company, the company will now be larger. So that wetin he come dey think be that. That one come give them appointment this afternoon. So that guy come call Juju Ekwensu say, ah, I don find buyer o. Him dey come so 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 time. Please, if it's possible, bring the original document with you because this person get money. He no dey waste time. You go just pay, buy, kpa, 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 kpa. 'Cause okay, no problem. Now this man ready, he go. As he reach there, he see the boy. Say, ah, they come. They come sit down for car. They come dey talk. They come go the nearest bar, sit down, they wait for the woman to come. As the woman reach the place, now he call the guy, say, I don come, nobody is here. He say, yes, they dey the nearest bar. They are coming. And now he said, okay. No problem. My people, na wetin happen be that. Na wetin happen to be that. Wey be say May, elder brother now came. He saw Juju Ekwensu. He saw, 'cause I wait the woman, see this woman. He said, na the brother wey wan buy the thing be this. He said, yes. Ah, like who dey say, hey, they don catch me. The guy say, bring the document. He no let am bring. Say, I bring am now. Shebi we don negotiate price already. Bring am, make we sign, make I give you alert. He dey waka up and down. Na him May elder brother say, give am now. No be say you wan sell am. He say yes. Now he bring the document. He show am. Now the guy say, the guy never know wetin dey happen. Now the guy say, oga, na original. Come give am, say, see am. Juju Ekwensu say, I give you my money. Now the man come say, okay, make una hold on. Now he go inside car. He call the nearest police station. Say make dem send five and four, five police officer, ladies and four men come for am. Nine police officer come, he come land. My people, as they come, na the boy come say, ah, bros, wetin police dey do here? Say police come here, come arrest all of una. Say, ah, bros, wetin he do? He say, you know this woman? He say, yes. Say, where you for know am? So he know am for Umuoji na. Him brother na him friend. Say, shebi you know me? He said, yes. Who I be? Say, are you from so, so, so place now? You know who dem dey call you? He said, yes. You know Queen? He said, yeah. You don't know say na him wife? The guy, they say, yes, he knows say na him wife. Okay. You know this girl? He said, yes. Juju Ekwensu, the gold digger, say yes. You know she dey friend my sister husband?" He said, "Yes, he knows." But that one got nothing to do with the land. She said, "Na e papa land. E children dey sick, they need operation. And he wan sell e papa land because it's far away from them. It's not in their state." So na wetin he tell you? Say, "Na e papa get am." Say, "Yes." "You don see the document before?" He said, "No." It's okay. Take. Check the name. Now the boy come check the name because he say, "Ah, bros, na your papa name dey here. Have you seen why police come?" He said, "No." "This land wey this woman wan sell to you, na my property." Now the boy come dey ask the woman, "Madam, why you wan put me for trouble? You go thief person document. Now you carry come give me. Wetin I do you? Why you put me in between? If na all these bad people now, so na so you for kpai here." Now the boy like that say, "Oga, I no know one, I no know two." The man say, "I know you now. Shebi you dey call me for land. I know say you no know. This matter no concern you. You are just a witness. If you see genuine land tomorrow, call me. I go still buy am. I no get problem with you. No be me and you get problem. The person wey me and you get problem, na be this woman." Police, oya, arrest. Na police arrest at the police station. He say he wan make phone call. The first phone call wey he call na grandfather. He say, "Grandfather, say they arrest am." Say, "For what?" He say he go sell land. Na grandfather say, "Which land?" He say, "One of the document wey dey your hand of Queen May papa land. He come buy am, he wan go sell am. Police catch am, they dey arrest am." "How you take get am?" He say he go out of wardrobe where he hide am, na he take am. Na grandfather say, "So you even steal, you tifu tifu for me pikin, pikin no even know?" He said, "No." "Na my pikin send you?" He said, "No." "My pikin know say you dey here?" He said, "No." Hey! Grandfather say, "Wo." So the property, that eight wey e dey in hand, you don sell am finish? Say no, say na the first time. He no touch am, say Arthur no gree sell am. Say he tell am say na for his children, May children. So the man refuse to sell. So as we dey talk so, the request wey dey confirm to him papa na say Arthur never sell anyone inside because he said it belong to his children, which is of May children. Na their name dey inside. Only this one. Now they write Mr. and Mrs. Yo and May. So he come dey claim say na him be the May. Come sign. And the man come say, "You be tifu tifu o. So you no be only liar. You are not only husband snatcher. You say they carry person thing too. You say you dey thief join am." Ah, na wow. So where station you dey? I say, "Baba, no leave me here o." Now he call lawyer. A lawyer come. They begin dey speak the English up and down. They wan give am bail. Of course, they are not to give am bail. They come ask Oga, they wan bail am o, wetin you want? Say he want the document. First of all, they collect the document from the rightful, from the Onyori hand, the tifu tifu hand, and give it to the rightful owner. Before he comot, him papa come call Odogwu Arthur. "Do you know say your girlfriend dey station?" Say no. Say wetin you do again? Say the document wey dey your hand, you don go sell one, they catch am. Say what? He say don tell am say he wan go sell. Na he come tell that one. Na so Odogwu come begin dey cry. Say, "Hell, Juju Ekwensu don finish am. Who send you to go sell land? Who send you to go sell property? Why? Who sends you? What is wrong with you? What kind of woman be are you? Why are you this greedy? Let me handle this thing my own way. You go dey sell am. I no tell say my children get am." He say no. Say the one wey you wan sell am, the one wey you and May name. So he claim to be May. Are you May? They don bail am for now. I no know whether May brother go press charges. But like wetin, as the story happen, like me I dey talk. I no wan put pepper, put salt for wetin no concern me. I just dey report the news allegedly. Wetin I hear. Now I come talk so. I don't know whether they press charges, I don't know whether they go leave am, but na wetin just dey happen today be this. So follow me, share this video, love and like it. And I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody. Bye, guys.